really those. Tere, kallis prillidoosi vaataja, kes sa kõik oled kogunenud meie saadet vaatama. Ja kui sa veel ei ole oma prillidoosi leidnud, siis pole hullu. Siis sa võid ka meie saadet kuulata. Tänane lugu viib meid tervishoiuministeeriumisse. Ja tervishoiuministeeriumisse minnes tahtsime meegi teada, mis moodi tervishoiuministeeriumis tervis on ja mis neil üldse uudist. Ja uudist oli neil tõepoolest nii palju, et nüüd siis uuest aastast alates on inimese tervis tema enda kätes. Ja see on selle pärast, kuna meil on nii arenenud e-riik ja digimeditsiin. Nii nagu meie järgmisest videoõppefilmist, mille tervishoiuministeerium valmistas, kohe näetegi. Juula on tüüpiline Eesti pensionär, ehk teisi sõnu tüüpiline tuleviku Eesti digipatsient. Tal pole kehas ühtegi tervet kohta ja seepärast on ta kõbus ja lõbus. Täna vaatame, kuidas digipatsient Juula digimeditsiinis hakkama saab. Tegemist on loomulikult digiarstiga. Kõik on lihtne. Piisab vaid, et Juula sisestab oma digipatsiendi kaardi digiperearsti kabinetti. Ja juba samal päeval väljastatakse see kaart talle sealt samast tagasi. Digiperearsti digisaatekiri käes liigub Juula edasi apteeki. Loomulikult elavad ka apteegid juba digiajastus. Digiretseptide fantastilist võidukäiku oleme me kõik juba ise kogeda saanud. Nüüd tutvub Juula lisaks digiretseptile ka digiapteekriga. See tähendab, et apteekrit polegi. Kus apteeker on? Loomulikult Soomes. See arsti tuli siia määras, nii me siis vaatame sinna, mis see siin on. See on see. Kus ta nüüd niimoodi siia sisse läheb siis? Ai, selle sisse läheb muidugi. Nii, tutskame siia. Ja ongi kõik. Digiretsept digiapteekrile ära antud, digiravim käes samub digipatsient rõõmsalt kodupoole. Mõni teine imestaks, et kus siis ravim on. Aga Juula ei imesta. Juula teab, et ravim on kaardi peal. Digiriik on tore riik. Nii. Ja mis siis muud, kui viimast korda sellel aastal saame siis kallistada puud ja puu on meil siin ka kohe olemas, nii et võtame siis ka kodudes oma puud välja ja kallistame siis veel viimast korda puud, sest puu on hea ja puu ei pahanda ja puuga teeme kalli.